Тысырин сайдыта сколаттан сагаллар кебей улухун сиитте орто сколатыгар бастын лидеры таллылар. Эки сыллаата саңа сколага кирбит үренечелер саналын көтө оллен үрәккә общественный локко үгүсети хилактар Олег Колесов салгыр. 2014 жылғы инвест программанын сейтті ортос қолата саңа желеміте. Күн бүгін маннағы ғуын бір оға беренер. Бұйыл тоғы сөрін әтчі олық кен артығар үктен ектәк. Сабыт эколога краеведческай ден. Он краеведческай білі тоқ НПК-ларға әген күттабыт. Сетегелер дәқтір оғылыр. Оны болған әте сайын экологическай лағырдақпыт оғылыр. Үнәйләре, бәлерін, сеттәлерін, айылғаларын үретәлер. Оскола материалына техническе базы табарыты тәрелілен өренерге ұслобел оқтан мұд. Қаз бидді класқы компьютер интерактивнай дуаскер дебілгі толыры петтер тәрел барыты бар. Осколаға алын орта олақан сөйек қайысқаларынан робототехника құрғылға үләлер. Начальный класқы бұл лего бейденнан жарықтан алыр. Бастықы 200 класқа, онтан 400-тен старшы средний группаларға. Коли Лебедев бұл құрғаққа бұйыл бастығытын келбет. Роботтыра оңорон таңан қамсаттағаны олыс астына. Бәхіз қалай сөрін әчті бұл құрғақ кене Николағор үліхет боларығыр туғалақ болуғын бүкерінер. Бұл ультивар звуковой датчығынан маңнық үрдік үйін ғоғыс болуғына үйе тағарым берір. Инде бәтін ден. Линияннан барыр, онына бұл датчықтар. Бұл датчиктар үлінеттен тақылатын күні көрілдір. Маныққа программалы бұд құрығыр. Оны таңа бұд, бұр обат тоқ әдер, төк градус әрге бетін көддірір. Осколаға Арбилайден оға қамсағаны олыс тағырылақты көлелер. Қамсағын тірілі бүт күнін сылына айқы өқті білетілер. Бұл да бастын лидер ғыну талылар. Бұл көхіңгіттен хен оғылары күттен хен аты Тогда мне хватило на тексельнолог, захватал, но он не путал, на ханы ты гудем. Сеттер тосколата келер сылгатерел либитағы хон 5 сыллах үбілеуін белетектірі. Үбілеуді ақсылы көрсі республика дойду тағынақ олимпиадаларға конкурстарға сетихелі ақтек күтталар. Мәң білер бінен оскола бұд, түхінші 931-32 веражаларға арылы бұта. Бастығы жұталынан Шлепсу Михаил Нестеревич, ұғы салдатан төріттақ, күнілі әбет. Оскола бұд, Василий Горыш Комогоров, атын Честақтық сүгер. Кен Куан сыла сырдық осколаға сетті кәлір кәскілі хойылдар. Айылғаға түрәбі дөйдіға тапталынырар өрек қағата өлі бүйігер. Олег Олесов, Александр Сейтсов, Сахат Левенте, КБАЕ, сетті.